o le mai kau mai la foi le wālanga lenga whai le pāloka lua whelo fulima. E kere I alu el pāloka le. E se mafunga ngā lenga le alu pāloka le, a le sa e pāloka, sa alu pāloka momo. Ia malo whaafitai o e au foi o na whamanilo le wala le ia taua. Ia e sao le lava le sau noanga I lau whionga le niva o le fiafi. O le pālota le o le pālota le lua whelua lima. Ia sa iei le wha moe tau vai lalo le fua a le whātoto le tō sa mo tasi tato vai ang whai al fast. E manino le matal vai pe a siringia le whionga le lipa le mia I tūlanga ia. Ia ai peita iane. Ia e le upo malai o le whionga ia se vete. Ia e tau songa le lei matou. Ia o matou ola I sa napu. Ia e whapenalo matou wan lofo. E first cousin se le tamao se vete. Ia malok tamao napu. Ia o le ala lea a whapea foi ia I le taltonunga e alupea. Ia ai pe I tau mai nare le whealwhani o ahinga se tulou. Ia na avele o le whaamua ma lafo le whaaloalo I le whionga ia seve. Ia lea na manuia mai ai ma pale mai le tofi minista o le tato whainga malo. Ia peta iane. Ia o whonga malo e mafua ai le palo tala I titire nei tu malo le o toi tapena. Ia pe o le ala le o le toi tapena. O le whamoe moe. Ia o tali tonu lava. Ia o lea na whaaloalo I le sio tua file. Ia foi tanto nunga e te tau na lango mai le fatu tuanga se to fide o loa se to fa wa lo ma to tofi ia pe o le taltalatu le vai ngole fia file ia tau malo e ka ke karangore ki pe mele a fafungai nanga le wa sa kongo la kai mi wa bonukiruki ai le ia fifilinga ale ko malo ia onga o lea e sa ili se ka ko sui ai sa kongo wa fa ia sui sa faka ia fa sui sa faka ai kasi sui le chapipi o manga ko ngisi le pelo sa ngo ia e fa ai long fesili ma pe fere foringa mai ka ule ka kongo inga ia lo sa kongo ka mi le onga e ma ko ngisi wa sa ki fa la vele I palo ka le fast onga inga ia mo le ngo fo le chapipi onga le sa e chapipi mo o whenga wa mkwai elo wanga ngai kongo le fast ma wa mokingoa wa fast wa kia I lau e chapipi ma winga wha ali chapipi le sa e amaka mai ia ma ele sa unanga le vai ko le fia a tau ia ele aise si e ta moe masalo salo I lalo le fu al fatu to ile tu sa mo tas e pe ona manilo se va mtalanga ile taimi wosola sa ia ile fofo nga e tamo I lalo le fu al fatu to ile tu sa mo tasil palo tele ia pe tai tu langa fale ainga mo tu langa so tanga manga faule fasino mangol tangata ia pe ole ala lea ia ole ala o fai fonga malo mo fai el filanga lo fa sino nga o mafu aina toi ia mo le saunanga sa manino lava ile taimi pe ona siringia o le fionga ile li palmiolo malmala mai tulanga umai sa ta pena lava e tambo ila lo le fua ale fatu to ile tu sa mo tas e siringia foi la fionga le vai tau e le opose lilo e sa le sa longa e to fasu ile fasle tambo mai sa fatatas ia nei fa peane o fa le velave mo tau mo fai alu tu tono le vai nga fa fai ile palo tala ititi ia e hawan familino ia o tulanga uma ia ele ise si pe ona fai atu tato tele o masalo le talonga e moyo le talonga ia e langa o fai e lote ai au fai o malo Samoa o tanto lunga fo ia o Samoa la ai luma ni vai tau uma foi taime pe ona ia ile tali tonunga ile luafe lo tasi pe ona ia ina tamo ai lalo le fo ale ita pipi ia pe wa va ia I swinga le lei male anga I luma le tele fa manu yanga o toina tu le ngatai I tu malo fa palota ia lo sio tato tu no o le vana tauna ia ni swinga le lei ia e pe yo le autilonga foi ia male nau tainga ia o mo foi ona siringia le tu malo
po feo ta oto ia le finangalo ia le ala wa mai ai lo la to fatutuanga a fa pe o te tamo ila lo le fu al fatutu le to sa mo tasi o ia ilo tanto lunga ia o ia fo ia te la to lo la to tanto lunga ia o ia fo lo tanto lunga le vaenga fa u fai ia pe yo le se ala le tau fa menino le ia tau le vaenga le fiafi le malo lava ko fai ia sui ka mo o sa faka ai lua ka mai kai ia lua ia li ia markas fo ia le chapi pila ko o ke langa le nganga sa ye mo ka mai ka kula makanga pesa ka waru le nganga le cha o le fengo le fast i se sui ka mai kai o ngor se fu pasenge ia o ngor su pasenge ola se me ese mai o i lo isi sui mo ia inga ia li diu ma fo le fa pe ka ke su pasenge ai firi oe o nga ele ku e se me le leo sa mo oe e ke fainga e susanga di kumalo a me se ngo fo inga ana ia fisidi le ata o le tūlanga fo i lea mo le silfia o te ilo ai o lo fa fonga mai ale i tū malo i nisi o fo i o fontanga mai lava le amatmatanga mai ngau le tāpena penanga o le fa moi moere lei o lau tala na failo mato i tū malo i le manu taitasi a mato fontanga i pele o se avanoa le leile ia sa fatatasi o no lua ai sui le palemene i nei fai tū aulo tato au tiro pito tasi le whaongai no le 10%. A olo i eile si avanoa tau olo ta o mai mo sa fatatasi e le ngata i le tūlai mai o se li e ve mali fai pule. Ia e a toi li liua e mwhatūlanga pasene i le whatatianga o le 10%. Wale malino a talu mai ona paul to fine se vai atu nei ia to e fasu i tamai tai le to e palme tanto nunga la to e lua a faila e faile fainga filinga sa fatatasi filia fa tai nga le atau ai filia o e msui fai pule ai sai lia e pasene o tamai tai ina o fa ngal 10% ela titia pasene e va ai le li male tamai tai le fainga palota sa fatatasi nei e mauti no la vala o le tamaita i le sisui e o sa fatatasi e lua ia matusui ia mawhiso soani i le pasende o le vaenga o le 10% ai le ngata foi lea o le whaupopo ina foi lea o le sisui o le vaenga whaupwhai al whatutu i le tusa motasi walo o maninoa nau tamaita i le tambo e mai i sa fatatasi i lalo o le fua le whatutu i le tusa motasi i o longa winga ia o tūlai mai le tani se tamali ia fatasi ai ma se toa fine e lua ai sui o le fast i tu malo sa fatatasi pe yo le mautau ave ale mai le amatanga sa ma fuli lava pito tasire sila male va aia anisi o tangata ma me se foi o sapora sa le tatou vaenga whaupwhai i le tu lea e whapea o lo mana o mia i na ia maua se 10% o tamaita i tūlai mai ia o la uia wa ai ma la uia wa ai fo i le polikiki ma tūlanga i ne vaitaimi ia e pegi fōringa na o se vai ngole o le sui whaori o le sa fatasi ma le ngang whaaloaro e se le manga i o lo finga ngalo fu le menga wa sa moe walanga e kaunga mai kaumba e le akungu ule le strategy po le plan le o le o li ima ka mai kai ai fa mo la inga ye se ka mai kai e sa mo yo pasinge mo lunga wala nga le faile e faile i palo ka mo lunga ma ga le mai le ko fa fo ia male planning ona ba nga longo winga e o kupumenga se sui malo mo yo oli ia ai mo lunga pasinge skasio ka mai kai po kinga ye o ka fku ia ole vai nga fa por kinga lo tau mo fai lo vai le ya tau i nei vai pito tasile ole wingol fam talanga am ia foi tamai tai o lo ia ile si vaenga o fai nga filinga e sa o mai ai ton ia e pe ole au kilongo foi nga ile si tu foi le ina ia manino ia ma vai ma mao ia ele ngata i lo tatou atunu ia o tatou tangata foi wa ele tau mate ai le vai tau ia lo lulu perto au lo telefoi fai tionga i tūlanga mai e pe fa pe mai ia o le suita mai tai o lo mana mi sa fatas ia e tasire tūlanga ia ona sila manino ia ina ia
pa vai fo i le foi e le ngata o le whamolunga i nā tili o le numera le vai ngā whauwhai ia o se aile le foi le molo mato i tumalo o se taimi mo ia so ia sa lua so ia sa fata i tolo le palmen ia o taimi na e le sa fata tasi sa fata lua sa tasi lava sa fata ai na lua so i palmen ia taimi foi le o lua e kisi sa fata ia mo le taimi nei na ua mai ma vai lua ina sa fata ia sa fata tasi sa fata lua ia le o mafuai a o se vaenga mo le a o foi ona fio ia le famtala ia o le pale mai o se tamaita ia fa nga se full percent ia ma se tamali po wai lava ia po le fa tau va fo i le tulanga e pe ona siringa mle nga fa lo malo e kulanga